Oleh nyan lôn harap supaya di dalam dayah nyoe, tanyoe uroe nyoe harus peka menghadapi tantangan zaman. Nyoe sabab di dayah, wah alumni nyang ka woe gampông, meunyoe ileumèe nyang na di dayah, le tanyoe nyoe konten ileumèe. Ileumèe na kitab, ileumèe fikah, ileumèe macam nyan mungkin ka tahafai na macam-macam tu. Tapi bak meukat ileumèe nyan na saboh masalah teuk. Sabab kadang-kadang pasar ileumèe nyang tameukat lé geutanyoe han saban ngon pasar nyang na inoe dayah. Ladôm na geuseumeubeuet mantong, ureueng yue ék beuet ka na ureueng laén. Ureueng picrok yue ék u balèe ka na ureueng laén, nyan seumeubeuet-seumeubeuet mantong. Ha? Ureueng atô peue laén ka na ureueng laén. Ha. Lheueh nyan ureueng nyang ka jak keunoe dayah, sit ka dari gampông kon jak beuet keunoe. Teutapi meunyoe trok keudeh u gampông, nyan ka makhluk kleue tahadapi. Makhluk kleue. Ha, beda ngon inoe dayah. Maka sideh le masalah. Maka peureulèe tanyoe selalu mengkaji pakiban seubeuna jih ileumèe nyang na warisan Rasulullah Ahlussunnah wal Jamaah nyoe beuteusampaikan. Ha. Karena uroe nyoe peue sabab Aceh, hasil data dan survei misionaris nyan bahwa Aceh sekarang bukan lagi benteng yang tidak bisa ditembus. Maka ka jeuet tembus. Cara tembus gob kon jak peudong dayah. Tetapi dijai tamong rot jalur laén. Uroe nyoe tateupeue tanyoe umat Islam kadang-kadang kosong dakwah dalam bidang kehidupan laén. Ulôn tanyong bak pengurus Huda Langsa, ha, tentang kasus ureueng nyang di Kristen, ureueng baroesa nyan. Ci pareksa siat nyan nyoe lôn kalon ribasa seupintas, nyan hinan nyan krisis rumah tangga, broken home. Nyang deuh lôn rasa ci pareksa nyoe, kemudian krisis ekonomi, kemudian krisis ileumèe. Ileumèe latar pendidikan agama hana, krisis. Óh lheueh nyan kehidupan rumoh tangga, kedamaian dan kenyamanan lam rumoh tangga pun hana. Ha, nyang keulhèe, krisis ekonomi. Udép susah. Hana peduli, hana soe peduli. Maka trok ureueng peduli sebagai jalan tamong. Peue sabab? Karena sunnah Rasulullah, yaitu infak was sadaqah, hana udép. Kureueng meudakwah hana nyan. Sehingga na teungku, ha, ramé tanyoe teungku ju. Itanyoe sabab lôn-lôn. Na murit teuh, han tajeuet peugah bah seudeukah. Bit tapeugah bah seudeukah, bit han jak beuet lé. Maté majlis taklim tapeugah bah seudeukah. Lalu peugah hai jih, peugah keu bantu, tabantu ureueng gasien. Peue jaweueb ka? Nyoe bit talakée ata nyan bit han jak beuet lé. Lôn tanyong trép han seumeubeuet. Na meulhèe thon ka, peue atra neupeubeuet beureukat? Lôn han seumayang. Bak seudeukah hana neubeuet. Hai, na meujanjai. Jadi hana tersampaikan lom berarti. Maka hana terjadi kepedulian. Maka krisis nyoe keuh nyoe sebenarnya yang berbahaya. Sehingga takalon teuk nyoe uroe nyoe pulo nyoe musém nyan. Musém mulod, Pak. Geuh asai neuk khanduri mulod, proposal keudeh bak bupati geulakée leumo. Bak DPR geulakée kaméng. Keupeue nyang meukhanduri gob? Nyang meukhanduri droe geutanyoe. Ka khanduri tapeurayeuk Nabi, kaméng-kaméng gob, leumo-leumo gob, ya tukang pajoh. Kan? Padahai jih sunat untuk mita pahala tanyoe, untuk tabeujeuet lam khanduri. Padahai ka tatinggalkan nyang sunnah Rasulullah nyang geuyue lé Nabi ka ditinggai. Sabab ka deuh. Ina proposal. Itu mujib nyang meuseudeukah lé. Na bak pemerintah. Na bak DPR. Keuneuk lheueh buet singoh nyan hana geujak tamong lam syeuruga, geuyue tamong awaknyan ju mantong. Nan tamong syeuruga hana, ilôn ku na waki, geuyue tamong waki ju mantong, karena nyang meuseudeukah pih awaknyan, lumpoe awaknyan mewakili ju. Jadi hal-hal nyoe keuh sebenarnya nyoe ka salah cara berpikir jih. Maka karena nyan, inoe lam forum nyoe ingin lôn sampaikan teuh. Uroe nyoe na teupeugét saboh pergerakan sosial. BMU nyoe baluwa idéh di mantong, ya, sira rumoh blang batée. Ha, pi nyoe ka udeb BMU nyoe. Bab infak wa sedekah. Na lam ayat Quran, na lam hadis. Ya, dah geuyue. Ha. Maka peugét gerakan nyoe, nyoe uroe nyoe sebenar jih sekitar 2 thon ka bergerak, pergerakan. Nyoe donatur jih, walaupun mulai dari 5.000, 10.000, 100.000, na 1 juta. Nyang ka donatur tetap. Maka na piôh-piôh peugét lawét nyoe, meunurot nyan, lheueh saboh peugét laén, infak asai. Habéh saboh peugét saboh. Lagée nyoe. Tapi nyoe uroe nyoe, keukuatan jih nyang infak nyoe cuma lam saboh rumoh nyoe na 250 droe ureuëng. Nyoe lagée nyoe 250 droe sagai. Dari seluruh jih tukang infak, 250 droe. Ma 250 droe ureuëng murah até. Akhé teupeugah na piôh-piôh. Mah na trok saboh gampông kan? Nyoe kan? Teugerak lé peugah-peugah tamita pahala tanyoe, tapeuudeb sunnah Rasulullah nyoe, sosial nyang ka geubangun lé Rasulullah, sunnah ureuëng Islam nyoe nyang na bak ureuëng Aceh jameun kompak ék geubloe peusawat. Karena kompak, kita bangun bacut-bacut kembali. Hadirlah syedara tanyoe nyang di Jakarta, di Malaysia, bacut teumpat, beuhi peureulak pat laén. Na lah tiep saboh pembangunan rumoh na 250 droe ureuëng. Hana trok saboh gampông. Rupa jih, 250 droe item kompak, hana trok saboh gampông. Kôb jai bisa tertangani. Na pat tapeugah hai hana meusidroe na. Nyang jok, nyang meunyoe ureuëng jok nyan gasien, han tamah gasien ngon geujok nyan. Meunyoe ngon kaya, hareuet keu gasien bak geujok nyan. Ha, karena ramé-ramé. Cuman lôn kalon, darah ureuëng Islam, meunyoe na iman di dada, watée tacukéh ibeudôh. Karena na sumber di dalam. Ban tapakat meuseudeukah, tapeuudeb agama, langsong tapantik jih, watée tacét hu. Beureuséh lagée panyöt na minyeuk di dalam. Watée tacét hu. Ladôm watée tacét han hu. Nyan sang tho minyeuk di dalam. Ada dasar di dalam. Tho hana lé ié dalam. Hai tem hu, hai tapakat-pakat, han seupôt pih. Tenang mantong. Makanya pergerakan nyoe, nyoe peureulée ya. Peureulak ingin bék tembus, maka peureulak saling peduli, tapi peureulak kawasan yang udeb terbangun rasa sosial, kasih sayang antar sesama, peduli antar sesama. Dan nyoe nyang geubangun lé Rasulullah. Ha. Jadi peuseulamat supaya persoalan ilmé tertangani, agama lewat ilmé, persoalan kemaslahatan hidup juga tertangani lewat kebersamaan. Dan han mungkin setiap pribadi uroh droe keudroe masing-masing. Nyoe hana mungkin. Hana mungkin. Saboh ma saboh yah. Saboh ma saboh yah na. Han saban. Ladôm cit saboh ma saboh yah ta-eu akai cit layak cit beugasien jih. Ngeut pih na. Beu-o pih na. Ka ya? Tinggai lam lingkungan hana meudukung lom. Tatu'oh peukaya. Ureuëng nyang seb syarat gasien, nyan hana peue tapeukaya nyoe. Seb syarat gasien. Lheueh beu-o brok akai sulet na inan mandum. Ya. Ubena syarat gasien tumpok inan. Nyan insya Allah han kaya. Ada baru peugah manusia keu na unsur, na ie, na tanoh, na apui, ya, na angén kan? Ijih barô paih ureuëng beuseimbang. Hanjeuet brat sihoe-hoe. Ladôm brat keu tanoh. Nyan teungeut saja-saja kan. Saya tajak lah keuleumbu saja-saja. Teungeut lé nyan leubeh tanoh kan. Ladôm angén. Hantom na lagi rumoh. Jak saja-saja. Ya, berarti leubeh angén kan. Ha. Han sesuai antara geuduek rumoh ngon geujak. Mèt-mèt teubi tapak tu. Ladôm teuga apui. Beungèh sabe-sabe. Sabe-sabe beungèh, su'uh sabe, hot sabe, nyang panas sabe. Ureuëng nyoe paké, ureuëng jéh paké, hantom nyaman. Ladôm ie leupie that-that. Hana seimbang. Maka beda-beda manusia nyoe. Ilôn teuingat na rapat, peugah rapat duek-duek ngon DPR deh, Pak. Ai peugah nyoe mengentaskan kemiskinan. Kiban cara nyoe mengangkat ekonomi rakyat. Soe neuk peukaya ureuëng nyoe? Soe? Pendidikan tanyoe kon pola didik ureuëng untuk robah beupotensi jeuet kaya. Hana tadidik keunan. Tadidik tayue meuapai. Ekonomi tayue apai. Nyang ngon apai nyan han mampu meuapai. Tapi kalau peugah lagée ureuëng meuapai cara meulangue, nyan bèk neupiké han lam nyoe tadi lam ie. Geuapai cara meulangue, dah ka geudoh, geudoh geumeulangue. Jeuet tabapat. Nyan kan beureuséh lagée ureuëng pajoh ubat resep geujieb. Ka ubat geujieb resep. Ya, geubapat. Hana tadidik moral ureuëng, akhlak. Óh lheueh nyan, manusia nyoe na ureuëng nyang hana mungken tadidik beukaya. Neuciptakan lé Allah si untuk gasien gobnyan. Keupeue neuciptakan meunan? Neuneuuji ureuëng kaya lé Allah. Neupeugét ureuëng teuga, neupeugét ureuëng leumoh, neuneuuji deb na keubaikan ureuëng teuga geubantu ureuëng leumoh. Cit meunan jih ata nyan. Adak nanggroe nyang maju that, teutap na ureuëng gasien. Lagée nyan padahai lam krong padé. Peureuséh lagée manok keunong taeu, teutap deuk ai. Boh meunot, manok keunong taeu, tatiek lam krong padé. Jih pajoh padé. Pane nyan, até ceumeucoh teutap han timang ai. Tapeuduek padé yub icoh keudeh. Keudeh icoh. Oh, padé timang. Ya kan? Ha. Maka agama hadir geubri ileumèe, geupeurunoe akhlak supaya saling menutupi kekurangan, saling peduli. Na adoe nyang cedera, na aduen nyang gét akai, hana peue-peue, aman adoe nyang cedera jih. Ajih gét akai kasih sayang, gét akhlak. Hana peue-peue. Lam saboh keulompok manusia na akhlak tabangun agama, hinan na lahé aneuëk geutanyoe nyang buta, nyang bisu, nyang cedera. Teutapi lingkungan jih teudidik baik, aman nyang jih na soe peuduli. Lam rumoh tangga lagée nyan cit. Lam rumoh tangga berhasil tabangun akhlak, ileumèe agama. Na lam rumoh tangga nyan adoe nyang invalid, hana normal. Tapi aduen ngon a mandum-mandum lindungi, ayomi. Maka hinan keupeuntengan agama meunan cit uroe nyoe. Maka peugerakan nyoe keuh nyang peureulée seubeuna jih. Maka nyoe keupada tanyoe-tanyoe nyang i dayah, ya, nyang bék até tapeubeuet, ya talakée seudeukah bak ureuëng beuet. Nyan gohlom berhasil. Bab infak wa sadakah gagal. Kon talakée keudroe teuh. Lakée untuk bantu bersama. Ha, nyoe hal nyoe keuh. Cuma uroe nyoe bék meu nyoe hanya teupeugét model supaya menjadi pergerakan mendakwahkan sunnah Rasulullah, yaitu sunnah sosial nyang ka lheueh geubangun lé Rasulullah dan ka berhasil geubangun lé ureuëng Aceh. Ha, ureuëng Aceh nyan meunyoe kon ka lheueh geudakwah sosial, han mungken ban lheueh geulawan Beulanda, ban lheueh geuhadapi peunjajah, tapi mampu geubloe peusawat lé ureuëng Aceh, pi ureuëng laén han mampu bloe. Kon kareuna ureuëng Aceh leubeh kaya bak ureuëng laén, tetapi lebih baik karena berhasil dakwah para ulama dan orang Aceh masa lalu terhadap generasinya. Maka uroe nyoe selamatkan rakyat. Tanyoe generasi penyelamat. Ha, bék generasi tukang reuloh. Maka nyoe keuh peureulée talakukan. Dan dudoe malam nyoe, uroe nyoe, nyoe seubeuna jih karena ka geuyue bak lôn untuk tausiah, maka lôn tausiah, semoga neubri beureukat lé Allah dan semoga amanah nyoe titipan almarhum nyoe beuberjalan, bermanfaat kepada masyarakat, kepada umat, khusus jih Peureulak dan umat-umat nyang laén, supaya pendidikan nyoe beujeuet tawarisi keu generasi seulanjut jih, bék sampai gagal.